Ibihe byiza ko ukurikirana ibiganiro bicishwa kuri chaîne ya YouTube ya Green Roots TV. Muri aya masaha tugiye kubagezaho inkuru y'abasirikare b'u Rwanda biciwe muri Mozambique. Abasirikare 3 b'u Rwanda biciwe muri Mozambique, abandi 6 barakomereka. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abasirikare 3 bari mu butumwa bwo kurwanya ibyihebe mu ntara ya Cabo Delgado bishwe baguye mu gico batezwe, abandi 6 barakomereka mu gihe ku ruhande rw'umwanzi benshi bahasize ubuzima. Iki gitero cyabaye ku wa 3 Gicurasi mu ntara ya Cabo Delgado mu ishyamba ry'inzitane ryitwa Katupa. Umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yabwiye igihe ati nibyo byabaye ku wa 3 Gicurasi mu ishyamba rya Katupa. Byabaye abasirikare bari mu kazi, 3 bagwa muri icyo gico, abandi 6 barakomereka ariko bari gukira. Ku mwanzi byabaye bibi cyane. Katupa aho aba basirikare biciwe ni mu ishyamba ry'inzitane rinini riri mu majyaruguru y'akarere ka Makomia. Ni hamwe mu ho ibyihebe byahungiye ubwo byirukanwaga mu tundi turere twa Cabo Delgado. Ako gace kahoze kagenzurwa n'ingabo za SADC. Mu mpera za 2023 ingabo z'u Rwanda zarwanye bikomeye n'ibyihebe muri ako gace, zibasha kurokora abaturage bagera kuri 600 bari barafashwe nk'imbohe. Urupfu rw'abasirikare b'u Rwanda rubaye mu gihe u Rwanda ruri mu bikorwa byo gutoza abasirikare ba Mozambique kugira ngo bagire ubushobozi bwo kubasha kurinda igihugu mu gihe zizaba zishoje ubu butumwa. Hashize iminsi ingabo z'u Rwanda ziri mu bikorwa byo guhiga umwanzi mu bice bya Mukojo byagenzurwaga na SADC. Mu mpera za 2023 umugaba w'ingabo za Mozambique Major General Tiago Alberto Nampere yabwiye igihe ko ibyihebe byarwanyijwe ku rugero rwa 95%. Icyo gihe yagarutse kuri aka gace ka Katupa abasirikare b'u Rwanda biciwemo agira ati mu majyaruguru y'ishyamba rya Katupa niho umwanzi ari, ariko ntabwo bafite ibirindiro aho hantu. Oya, ntabyo, ni inkambi nto, barimuka cyane. Ahandi hose ibyihebe byari biri yavuze ko byirukanwe ubu hatekanye. Ati byari mu duce twa Palma na Ngade, mu Idumbe, Kwisanga, Makomia na Ikomba de Praia. Uwo mwanzi ari mu matsinda mato. Navuga ko ibikorwa byo kumurwanya biri hagati ya 90% na 95%. Ubwo ingabo z'u Rwanda zageraga mu ntara ya Cabo Delgado zahawe mu turere 3 zirwanya ibyihebe birahunga. Byavuye mu mujyi wa Palma na Ikomba de Praia bihungira mu mashyamba y'inzitane y'ahitwa Katupa. Guhera mu mpera z'umwaka 2023 nibwo ingabo za SADC zari mu butumwa muri Mozambique zatangiye gutaha. Byatumye ku wa 15 Gicurasi 2024 u Rwanda rwongera ingabo muri Mozambique zijya mu karere ka Makomia ahari za SADC. Usibye ingabo z'u Rwanda muri Cabo Delgado, izindi ngabo zihagaragara ni za Tanzania, nazo ziri mu butumwa bushingiye ku masezerano yabayeho hagati ya Mozambique na Tanzania. Kuko mu bice ibyihebe byahungiyemo ari mu mashyamba, mu mezi ya Gicurasi ingabo z'u Rwanda zatangiye gukoresha akajugujugu mu kubihigira hasi kubura hejuru. Nyuma y'uko nabyo byari byariza andi mayeri aho muri iryo shyamba byari byarahateze ibisasu byinshi. Muri 2024 hari imodoka y'ingabo za leta ya Mozambique yaturikanywe n'ibisasu muri iryo shyamba. U Rwanda rwakohereza ingabo muri Mozambique kurwanya ibyihebe byo mu mutwe wa Al-Sunna wa Jama. Bari abayobozi babyo benshi barishwe. Mu mpera za 2023 amakuru avuga ko ibitero by'ingabo z'u Rwanda byasize ibyihebe bikuru 7 byishwe. Wari umuyobozi mukuru wabyo yishwe mu gico simusiga cy'ingabo z'u Rwanda ku wa 16 Kanama 2023. Ubu abayobozi b'uyu mutwe bose ni bashya kuko abari basanzweho bapfuye. Ibikorwa by'inzego z'umutekano z'u Rwanda muri Mozambique ubu biyobowe na General Major Emile Ruvusha. Abamwungirije ni Brigadier General Justus Majyambere uyoboye igice cy'amajyepfo, mu gihe
igice cy'amajyaruguru kiyobowe na Colonel Emmanuel Nyirihirwe. Ni nako bimeze kuri polisi kuko umuyobozi wa polisi muri Cabo Delgado ni CP William Kayitare wungirijwe na ACP Francis Muheto uyoboye igice cy'amajyaruguru, mu gihe amajyepfo ayobowe na ACP Sam Rumanzi. Ngayo nguko inkuru yari yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga y'uko abasirikare 3 b'u Rwanda biciwe muri Mozambique.